Bueno, hola amigos de YouTube. Bueno, en esta ocasión les voy a traer un video sobre un funcionamiento de un taladro. Este taladro tendrá será de forma semi-manual, semiautomático, porque nosotros vamos a dar inicio y tendrá que bajar encendiendo la luz. Aquí podemos ver que está en funcionamiento, que ya le dimos clic. Tendrá un pulsador de paro, uno de marcha, un LED indicador que está bajando, que está funcionando, el de color verde aquí que está en funcionamiento, y también que se quedará encendido cuando el taladro esté bajando, y se apagará el foco de color rojo, que es el que está en estado de paro. Y cuando esté en la parte de abajo se encenderá el LED de color naranja, que indicará que está taladrando. Y bueno, dicho esto, le vamos a dar otra vez stop y luego le damos play. Ahí vemos que está en funcionamiento y le vamos a dar clic en el botón de, de este, a ver, en el de push and try. Ahí vemos que se apaga el teléfono, se apaga. Ya llegó hasta la parte de abajo y tiene 5 segundos, doy cuenta 5 segundos y regresa. Miren, ahí comienza a regresar. Y así mismo se apaga el foco de que está taladrando y se prende el foco que está ya en estado de inicial, el foco de color rojo. Y vamos a darle clic otra vez. Le voy a dar clic otra vez en esto y está bajando. Se prende el foco de color verde, se apaga el foco de color rojo, llega abajo y ahí está taladrando, se enciende colores. Espera los 5 segundos y ahí se retrae y el foquito de color de funcionamiento sigue encendido. Vamos a hacer otra vez. Aquí le damos clic en el marcha, baja, enciende, espera los 5 segundos, se desactiva el foco y sube. Llega arriba y se enciende el foco de color rojo. Ahí vemos que está funcionando, que dice Siemens DC7 está funcionando y eso sería todo el funcionamiento del taladro. Gracias y hasta luego.